tātou whatunga whalanga nuu ia mai se fo yo siva ma ulu ia I le tātou whaawhiawhianga ia o le nei fo ia songfua ma wawa alua tuma le tō whaia fotia mo o nā whalasa ia awan tātou programe le nei a uli ma lo fotia ma lo on sai. Ja, malo tfo I lau whataringa tawhili, whaatalo fo wha malo atu le tātou tunu. Alo whapena fo I on mai moam, whaafo mai le fo I taimi o le aso. Ia, I whaasara launga ia tu sao la wala ata le televisi le TV iwa. Ia a mese fo I ia o le tātou o nanga le siu fongo Samoa le lua api. Ia man le tātou televisi a le University o Samoa, le NUS TV, e pei on awina tu sao tua ia tātou whaasara launga mai le malai o tia whau. Ia a o toi o seanga nei minute ia on whapenale on mai mo mai lo tātou tunu ia tu sao le tātou polokalame ia lewa whaatulanga mō le nei fo ia wōli a tātou whaawhiawhianga whaalanga nuu pio nei ia tātou pese whaalanga nuu ia me se fo ia o tātou whaawhiawhianga I ma ulu ia walau tongia ia pe ona tāpena mai aini se o tātou I tu malo ma nuu fo I ma whioanga tawhini. Malo ia ole tulanga na ole whaasolonga na vale alo o sau le tātou polokalame ia o whaafifianga whaalanga nuu whaafifianga whailipu ia a malo le malo ia mai na ia tātou usoitonga ia le alai o le atatala I le tu malo a whale alili numero tasi po whale alili mua ia I le lātou whaafifianga po le whātou patunga ia e ala le bese wha Samoa po le bese whaalanga nuu ia ona soolea ma le sao o le tumalo palauli numero tolu ia palauli numero tolu le o le afatinoina ia le siva ma ulu ia ona vavai le o foi ia e ala le whaafifianga whailipua malo le malo ia mai le malo tonga ia mana tua foi lao le malo tonga stasilo tātou wala ulia ia whaapitoa I le tātou whaamoemoe ia bei ona ia le whaamana tuina le ono sulfatou sanga o le tuto'atasi o le tātou malo ia so oi lea ma le tu malo sanganga tolu foi le siva ma ulu ia ona tawalunga lo leo whaafifianga whaalenga nuu e le tumalo vaisingano numero lua ma le moteli salafai ia I le pese whaalenga nuu po whaatunga wha Samoa whaalenga nuu ia whaatasiai ma le tawalunga ia ona mai ai leo ulua I whaafifianga wha Samoa whaalenga nuu ia I le nei fo iaso ia ona tutoe leo e ini se o tumalo ia o lea ua oli mai le aso tai au ma le aso lulu fotia ia sa le o le tūlanga na ia I le tātou le tātou polokalame le ua taoto nei le iaso nei e tolu ia e pe ona ia I le aso ia o le tātou polokalame na le ua whailo atu ia mai se ia ini se tātou polokalame I le mai ai o tātou whaawhiawhianga ia whaaleanga nuu ia le whapena fo I ona mai moam whaafo ai le tātou tunu I lunga o le tātou ala leo le siufonga Samoa ia me se fo ia o le tātou ala anta le TV iwa I le mai ai o tātou polokalame le ua I le ia wauli whaawhiawhianga whaaleanga nuu ia o il fa mo o le tātou fa ia o le kolosi atu fa sala o le tuepi ia me se fo I o le tātou ala ata I nai fale ula ia I le ole a mata mai ai le tātou tuunga fautasi ia I le nei fo ia sola tau ia pe ona I le tātou polokalame ia ma I tau walunga la I tātou whaawhiawhianga fo sui whewhiloi le variety show ia I luma mauta ia o le fale o le malo ia I le awhiawhi ia ona po I le o le aso mua o le tātou tuto'atasi I lona wha I longa ina o le ona sifuru whātausanga ia o le saulotonga le tātou o tunu ai I le vainga la toi I nei le malai o tia whau ta whili ia o le ua whapena foi ona fio le mamalu ma le pai o tātou I tu malo mai se lava ia tātou I tu malo ia ua lautongia e pe ona iai le I tu malo whale ali le numero tasi o palauli numero tolu o le tu malo sa nganga numero tolu ia ma le tu malo vaisingano numero lua ia le ua tāpena ia wā ia le whaawhiawhianga matango fifo I le vāwa iatu I tōninga ia ma tāpenanga ia tātou
I tu malo te tasi ia le wala tong ia mo le nei fo ia so te fili Ioe, mana ia tilo atu ia o lea fo ia mai moa mai le mai o lunga le tātou atunu ia mai so atunu mamau ia tātou whaasalango tu sao ia mosi vaenga sia le umwhai o na maua le avanoa ia ngai mai ai ia awale moli mawina le tātou whaamoe moe a fotia ia o pēla le mai tau atu ia wa avea fo iso ta inga whaanei o na pō ia o whaafai ngofi ai a whai o whele tafa nai mai moa mai ai ia o pēla mo lea tātou te loto toi whaatasi nei ia sila mai o le whaamanianga na ia po le pēna le na ia ale tumaloa whale alili numero mua ia lua sui o tumaloa i nei tumua ia ma le lua foi o sui ia mai le mo tuteli salafai ia ai filo i lava ma le whaafifianga ia e ala le whailipu ia ale a wasenga fo yo li malo le malo ia mai le tato malo tonga o le sivaenga a fotia ia o le pena na palauli numero 3 ia pe o na basi mai ai ia awale na to fa fianga palauli numero 3 leo le afatino ina le siva ma ulu ia o le situlanga fotia a tai le atua o le asanta mai tau fa sina malo si mai le tua loa ia ina minute na se vai atu nei ma o le la mai tau atu ia o lo langi le lava mai lava le li le lao ia wa fa tau no ina fa mo tatu tunu o le hoisa mai tauina ia nai maulu fo ile le mamantu ia tonu fo ia si la mai le tu ile tu lango le pefu le ia ma le vevela ia le no so ni mai sina timu ia sina maulu na tau fa to ai fo ile le pefu la to ia o ta pena ia tatu i tu malo ia le ua ta pena ia la to fa fianga ia e pe ona ia le fo a songa fua ia mai lava la tau ia le hautelenga antoa i Ponkalame ia o mai ai le Savali solo mai le sisigna o le tangavai ia mal tātou talaina o le tātou mauta fo i lua ia po le mauta fo i le fono au fai tūla fono ia o se tūlanga mataina ia le tūlanga fo i le ngatau o tātou malo ia o tātou walaulia ha o le lolofi mai fo i o le mamalu ma le pai o le tātou tunu Moli mawina le wha moe o leuna suru wha tausanga o le tātou tino i le nei tausanga e lua afe lua se fulu ma leono. E leo toi mamao se teimi e leo toi mamao. O na tau nuu fo i lea o tātou malo ia la tau fo i no foanga ia ua mai ona wha atulanga ina i lunga o le tātou stage o le tātou fola wa le mai moina ma le moli mawina o tāpenanga tātou i tūmalo te tasi i tūmalo i wha tasi eila ma le wha i li pū o le malo tonga si i tātou tilo fo i ma tātou mata ta whili ia i leo mai fo i sio mātou tunu i tonga ia malo i le lei ia le na wai fai fai sito tele ia o le masiki mai o le au malanga le malo tonga ia awale tani fa alo le mala ulia fa alo le tato malo ia awale tato fa moe pe ona yai ia a fai foi la o le foi e tulanga tato savari tai au mai tawina fai sito tele le mamano le atunu wanga i mai atunu mamau ia o le watu lava la to livi matulanga fo yanga ia e fa mawaina vanoa ia ole na sila tulta to tunu ia ile se ia ile mamano le tunu ia tato fare kapoleni ma tato fare ia bi ona ta pena le ia mapu ia le vai sangi fia le mamano le tunu to ole situ malo le na la ile tongi le na la no mu ia e muatasi le ia o tamaitai ma le ia o lii ia pe tele la ho la nu e fa nga le nei aso o le mu mal pai ia ile mai tau atu ile a fifio mai foi ia o tātou wala ulia pai sel malu le atunu ia o sui o tu malo ia o lea e anga i mai e fatino fo ima tapo ia la tātou fa moe ia ile nei aso o le mai tau ina ia o nai tama o nai tina ma tutua
ia o tupulanga talavou o le malosi o le nuu ia o lava inai whanau o ngā lea na o mai lava lava mea o na lela ia o lea ele i toi o ia inga se i mai an wha moe moe nei a wao lesi vai ngā matango fie fuatia pe o na ta oto ele fofuanga tato malo ia o le tūlanga le ia tato whale einga ia e maua ia le whasile ngā malosi ia awa anga whapea nei ele ini a tato whale einga ia whapea nei o le ei into tele wa uma ia matoi foi uma ia inga wase wha malostino ia o le whamanatu hoi nā mō tātou lea mai mō mai ma mata mai nei taimi a whai nai te tāpena e angai mai ia wa isau whangu vai ngalo wa isau whangu vai ma nei alo sau whangu vai ma lulu ia po sina uisi hoi sina me hoi e me ma mai tu ila wato ia ina ia mautinoa ia o lea e te mai moa ia o le nai to ole moa tu lo le whaafonga le tātua tino sisi latu ia ka o le talo mai na o nisio o le tātou tunu e pe e vai ato le fo i filongia le tātou au mai moa o lo iai fo i ana i tātou tangata mai mo mai ia i atunu fa folo malanga mai le fo i sa fai mai ia i no fuanga lo iai le au mai moa ia silatu ia i nei tamama tutua ia mai se fo i ona i tina le na o alala mai le na fo i tu o le tātou fale tapoleni ia whaafsanga i ma le tātou fola leo lo iai ia tātou malo whaalolongia ia nisi o i lātou ia e pe o lena o mai ana le la te mwhuri le whatau mo le savali ia le lava sa tāli maui nei i le malai o tia whau ia awa foi ia le tāpua inga ia ma le mai moina o le tātou pola kalame o whaafiafianga whaaleanga nuu pe o na whaatulanga mo le nei aso ta whili ia le na sa o le lei lava o le tūlanga na ia wai e mone ia upo le atunu so se whaatinonga lava le tātou atunu ia e iai ia le aula wao sina ia pei o le mamalu fo i leo se whaamoe moe ia ma se fuafuanga e whaatino ina ia o le whailai mai tau atu i le anga i mai ai tū malo e pei o na lautongia ia mo whaafiafianga whalanga nuu i le nei aso ia to a te le lava o nai ta mama nai tina mātutua ia tu salava pele pepese a o le nganga o le wha mau popo ia ma angai mai e o le fo e mai tau ia o lo anga i mai fo ia au na le atua sunga i whaafia inga manatou whare tua o i tu malo ne ia ua i elte tununga mana manatou fuatia mai sur whaafonga man mai mo mai o tātou tunu ia ua tasi lo lantou fina ngalo ia e anga i uma mai e upongi le wha moe moe pele pese pele siva a o lai anga i mai ia o lona le nāsau ia awale whaatinonga mana wha moe moe o le tātou tunu ia manatou lava ele o tama mau staimi ia taunu mai fo i le mamalo le tātou malo mana mamalo le tātou walaunia ia o na amatalia lo leo le tātou wha moe moe ia e pei o na fuafuaina le tātou porkalame ai a fika fo ia i tu malo ia lautongia ia mole nei aso ia o le tu malo fale alili le ile upu fo i lea tafia fale alili fua e oi ia lea fo i lai te le fo i lona ia talatu umalona tala wha asalopito ia i tūlanga tau wha fianga ia e pei o na iai tāpenanga ia se e ato fo i la ia lele tu malo palauli numero tonu ia o lea ua a fifio mai ai ia tamole ua mea asa ia se e tātou mata i tu o lea ia asa le ua mea pele ai tia ia o te loa o le tūlangana le iai ia o le lava e mai tauina ia e leo iai se i tu malo e leo iai foi se nuu mai lato o lautongia o whale tonu sana tāpenanga i le ona sulfa Tausaga o le Tausaga Tuto'Atasi o le si tūlanga matautia lea ua moli mawina i le whamanatūnga o le Tuto'Atasi o le Tausaga tawhili o le masii mai o nei o tātou inga mai atano i whafo masii mai o mamalu o le tātou atano ia mai atunu whafo ia o makua whailelea le livi whailelea le whanoi a leisi lo matua ma leisi toia ina i le whalewhai ngā luenga ia ai whaamua na tonu le ua malanga mai ia ma le whaamoe moe e fia mōli mauina ia ma mai moina ia tauolumanga ia meise foi ia o polo kalame malava whanga solo ia e pe ona ia i le ono sifulu Tausaga ta feeling
e matua mamao Ia. e re makua mau ya ka Ia oi. ona sul fa Tausaga e le o ni tama i Tausaga pe a fai tau ia i le rofa malanga le o le tua o le wa au mai le nei Tausaga e fia ia o mawhai ai o na tātou o mai ia tātou sa tunu o le lava e sa o loto e pule aka ko ia kako e pule a tātou i le tātou sa vali ma vaenga o mawhapena ia o le tātou sa o le tonga le na ia a pei o na tau mawhai ai foi ia na i tātou tua ia manai mātua foi ia ua lango mau mai i tia sa. Ia le na mana ia e sa o le lei lava le saunoaga ma le fetalaga foʻi lau tofā afuatia ia o te iloa e tutusa lelei o talagona ia mafinagalo le mamalu o le tatou atunuu ia i le taulaga foʻi lau atoʻaiga aso faapenei ia i le o te iloa e aʻu ia leai se Samoa e le fiagi wali ia i tuʻaiga aso faapenei ia tagataga i atu ia ua alu seleni totogi le pasese sau le vaalele lua afe le tolu afe le tupe ia wai a masii mai foʻi na ia tatou atunuu ia na ia tatou tagata ia tunu mamau ia le faapea e sa valivali mai tulou le ia e masii mai le falasiʻigatā ma tapenaga ia masii mai foʻi ia na ia tatou uso mai Amerika Samoa ia ona ia tatou malo mai ia tumotu le Pasifika ia o le motele sa lafai ia e le o iai se lagona foʻi gale a mea e maʻimau seleni o le agaga ia ina ia tatou militino faatasi ia ma tatou moli mauina faatasi ia o i latou foʻi la lea o le a faafiafia ia mai se ua le lagona foʻi gale gai fagau ia sa savavali le taeao ia e matutua ane faina i o latou aiga fai o latou taʻitoʻalua ma fanau ia toe replay atu lea i le TV iva ma le NUS ia tatou faasalagofa mai vaaila ia mam le vaaila le akao mam laga savali mai oa ma ia dad la lega savali mai o ia e o foʻi la i faafiafiaga faaleganu famai ia vaaila ia pala e laga kaimia mai le pese afea le itumālo fuatia o le leina o nei ona aso ua mawhai ona maua uma whaamaumauga o mea te tupu ia talo whaina i o tātou foʻi mātua manai tua i la aso ile i maua lea wanoa e mwhai ai o na maua ni a lātou watalelei o lātou kilipi ia au nei taimi ia e ole a mōri mauna i a tātou whanau ma au ngā tupulanga ia ile lumanai ia tātou foʻi ngā luenga o a tātou foʻi mea sao tātou sa tātou awai pe foʻi lau tutoatasi ia sa awai ia leo o ta savali mai foʻi lele lau toi ki aku po le 5 Tausaga lumanai Alau fe mai boi kalo fai siu kama mai esi toia ina te mi utala vo silo matu o tafi kusala kuai longa ki vi la wata iloa le atala wala tu la o tamana tua ia o ita sa savali ia ko vai aku ia baba ai ange pole akala lo makuanga e ale na ole mamaluna al chanso wa tunu ia e tala noa fia matali ia le to ai tau no mai o tatou wa malo tatou wala ulia ia mai so tatou fainga malo ia mole matalia ina ia o le tatou fa boe ia mana ia foi nei taimi o le maua lava le lao le lei o le tala le tau i nei pensula manu o le fai lava sina malo si mai o le savili ma o le lava malo si mai lava savili ia pe mai tau atu i tatou fale ia ma le nei vaenga ato le malai tia fau ele i tai ngau to atele ma malo la tunu o te lo fo o le to atele ia o le asanga ia to inisio la to fofuanga ia o le o to yanga mai ia wal tatou fa boe ia wanga umma tua i lunga le malai ia tatou fai lo i lunga le sami ati o le mana ia le na a wa te lo le to tele o lantou le lo ta pena o la ngai mai le fa moe le ile a wori nei na ona umma o le fo o le tatou fa moe le ia o le atali mau i ma o le a ngai atu fo i le i lunga tatou apitangalu ia mo le mauina le taimi a manta mai ile tu unga fautasi ia wa o le mai o le fa mo le talfa ia o la fa pena ona kolosia to ia tatou fa salalaunga ia ina i fole ula i le vaenga ia o le amanta mai fo i le tatou tu unga i le aso ia la fo ia wa to ia tatou sui fa salalau ia i le
na fo I fa moe ia a meise o le fa anga tamalitai ia o le mai mo antu na o le tatu o te no ia ina I manu fo I le malo fa malo fo I le ngā ruenga nei manu le malo ia ona o le latou fo I tiute ia e le whaingo fie ia puipuinga ma le mautinoa ia le manu le lei o tā penanga ia meise fo I o le tatou fa moe atoa ia pe ona iai ia le nei va iaso ia ona I whanau ia ese le matango fie a wai mai ona I whanau latou te moli mawina ia le nei fa moe ai manatu te fili o leo te vai atu o leo tau nuu nisi o tatou a minista pe ona iai le minista o tupe ia po le fionga fo I le tamaitai sui pa le mia fionga ia muli pola ana rosa ale molio ia le fo I na mai tawatu ia o laua toi tau nuu ia le sa o le fionga le minista o le tanga luenga o whaatoanga mwhainga whaiva ia I le vaenga tonu ia leo le a papena o na alalai ia aua ia le mai moina ia o le nei wha moe ia mase foi o la fo tau nuu le fionga I le fonga fitalai o le mauta ia pe ona ia mapuatu ia I o la tau wafioanga ia tali ai fo I le taimi o le a matalo ia I tatou whaafiafianga ia o le talo mai na o nisi o nei tina e oe se le matango fia le au le lei e oe manga ia o le mele au te loe numera tasi ai Samoa o le meo le lau mata fia lau mata ata o Samoa e pele ai se tupe a aka pe ia la e se furu afe le mele la kapenga ke uta ata fi Money is not a problem. Ia wa tu inga so iwa pele. Ia toi mana tua ai ma toi to mana tua ai. Ia ila so ta like titi o ta onga primary school. Ia ole aso le fua. Ia itala no ai ole tolo. O le tolo ia o le fanguki. Ia o le pepalopa. O mea na mātou ia fuatia e ta ilo ia oe e ngai mai mangiau sukalaki mangiau a o mea nganga mako mai mako ia leisi mea ia o ngai misi ia oe o tunga o tuto'atasi fo ia so ia na maua e male a maulis Ola lo fa pelo makorkoi mga kuwa fo ia sola mga kuwa fo ia sola do ke pese ako ale ke sai kamai ia pe a toi mai mo mai le au matutua le taimina ia tatou whaasera lau wa toi tō manatu ia so ia sa o la tō bine lau whaapel ma fōwhaunga ale toi ina po lau whai atu toina lo matua kai whawhi kai ia ule ingi camera ia so I se maua ia ka ika ia so oe sa ole rei lava ia tele ia memories tele memories ia o sisi ngā fua ia mai se foi ia o tu ai ngā wha moe te tele wha pene e le tu mama ina e whina ngā lolo tu tele ia o le siwe lava taita inga o tā penanga ai tu malo ia pei ona ta oto ia le o te mouse time na tātou se atu ai lo le lungon malai ia e pei e tau atu loa le wana auria o le tu malo le au ai ia le wha e le se tama I tā penanga ia mai le manatu mama ia I fo I le matua I whai ia le me ngā tai le mawhai ia tūlanga pe ona iai ia whaafifianga whaalanga nuu ia wai pe ia e anga I mai le tu malo o vi ingo le la tau I tu malo ia mai se ia momori mai ai ma se talo sanga fo I dea awa e sao le leia o le sia vanoa lea le tu malo e au mai ele la tu talo sanga ia o me masania o la tu auala o fale mai ia e pe o se tasi le o a vanoa e fesoso ani ai I le la tu fo I sui fai pule ia la tu talo sanga ia ele ngatera ia o se vanoa fo I momoli ai le whaafitai ia ale tu malo no ni ngā luenga ia ale tatou malo ma tulanga whapena ia ma o tatou taitai ia a o se whaau fo I momoli mai ia I pese ma tatou whaafiafianga ia wa e mana tu hoi tawhili ia o le tala masani hoi le masai no ta whaalongo I le au whailotu
Ia o le pese mawhaiuna lau. Ia e manatu. Ia o leo le a kolosi atu. Ia i le fonga o le polokalame. Ia ua fo ia niso vanga o le silfia mtatu atu. Notoria família de Suá, no Mato Fatima Tausaga. Kitani, le leva yaso. Ia o sa no pa kitai ai. Le bioma le kipa mia. O le pese fono. O le komite o kapelanga o tuko tasa le Tausaga. Ia walo tuna patia. O tuma longo le tulu. Le tau no faina. O pa pianga o le tuko tasa le Tausaga. Ya fai lo leo e fai katoa tau ngori. I teoma i te kono sa komiti, i teoma i ministai a se mamuri. Ia tata loka atuai, i tuma loka i tiria e wha. Ia o leo la utumia, i tala malai, i tala ina pati e tiana pa e menu. O le tata uono se kono mai pato sama, ile nei tau sama. Nai nao le manatu, ia o leo tumatu le pa raro, i tumu anei. Ma tote tala ina ia kato pati e tiana. Ile nei maenga o le uni. Le tuma lo para ritasi. Ia o leo la tapena mai ma la topese para no. Ia wale fio la nafa. No kotolo tu la fale. Ia sana ese ya tio e para alini. O leo wa itala malai. Fa fia fianga. O leo no se furu ma le kato sama. O le suma fai pese. Suma fai a onga na ia a rinda le pese. Yonga ya talo leo tala wenga patea ai pogi. Yo se sasio kamali. Ia waloa foi fati e pianga. Ia leo la tapena mai. Ia wale pese. Pale menu pipilia. Pale ali tasi e tala ai fati e pianga. Pale ali. Olo pewa manoare me. Sabia. Ia toi whatala whātu whoi le tātou mauta nei, whionga i minsta, meso le sunga le suitei te whono, le whakasā, ia mesi whoi o tō wharitua o Samoa poto poto. Talofa, good afternoon. We extend a warm welcome to our English speakers, our viewers who are viewing our program from overseas. Talofa, and thank you for tuning in to the second part of our independence celebrations, which is cultural singing and dancing this beautiful afternoon. The first group we have is a group from Falealili 1, and they will be performing a cultural song that depicts the values and culture of Falealili 1.
Pati mai le mamano le au mai moa. Papelo ai atu ia pale alilitasi. Le fionga tai pono. Ia to e lupe po onisemo. Ia male mamano le komiti o le pono pambae. Ia male mamano le tu malo pale alilitasi. Ia o le wanga mai ia. Fale alilitasi. Fio la ngafa. To lua tu la fale. Ia sana isese ia fale alili. Sunga te impese ta veu tala wenga patea. Ai povi. Tacho tamali. Ia ua leva I fafia fianga. Kai kalo. Ya, fa macho suya. Pati mai le mano la valaulia. Apelo ya tuai le papepianga mai pale alilitasi.
Tai de whangafonga. Paftai, Falalili, Paftai, Pespenga Masofie. Paftai, malole, whangafonga.
Alo, tai fonga, fala lili. Tai. Tai de pesi, tai de fonga. Tai de pesi, tai de fonga. Tai de pesi, tai de fonga. Alo, tai fala lili, tai. Samoa. Papai, você lá vem na hospital. Tá só suando mal.
Aftai, malo. Taile, fonga para lili. Aftai, fonga, para lili.
Sao le leo e whale a lili. Aftai. Aftai. Ala iloe tu whalalanu tau whanapele. Au tu tanga whale a lili. Ali. Aftai. Ni lava. Aftai pala lili.
Alo whaftai, talo whai a whale alili. Ia walangona i le antunu. Lo mawhatia. Aftai, ungari, simpesi, taveveu talawenga, patea, masur payo le chumalo, ya. Alo whaftai, payo le chumalo. Lo Tausaga Tuto'Atasi le Tausaga. Uma mafikalai kala i mana ora kaiao. O le makola unga nga. Ma le makola unga le ngalang yak. O la male mo kako. Al kai miringe. O le afel ka urunga ko le ari. Sa songoa ko ngalo ma meresia. Wala wa ko la ufunga ni palimia. Fio mai. Penga malo a fio mai. Ka urunga fa mo mo fa la lili. Mal awak foi, kos fale alili o ninguém malai. Fia Tausaga que le oak. El kai mingue. A fia mai vos pasa sobre kumalo. No. Ya, fa masa sawia le taulunga. Payo la ngafa tolu tu la fale. Ya sana isese ya fale alili. Ya, ewa sa no ali. Tor svili. Yo, ya. Ora va no foi le so se fala lili lava. Yo le tau lunga le fala lili.
Yo, ya, ole. Tawalunga fale alili. Ia te pati mai le mamalo le tātou atunu. Ia o le wata walunga mai ia le pese whare anganu. Whale ali le tasi mo le atu le whaf te tele. Pa ia o le tātou tu malo I whale alili. Ia walo tau sao I le tuto'atasi o le nei tausanga. Le fio la ngafo tau lua tu la whale. Sana ese ia whale alili. Ia wha malo wha fitai. Ia le manatu. Ia o la le toe whaloina la whaloloa le lafo fo le sevili pa ia masai peona pa ia tu le taimi o sola ia o se taimi ia o na tole o so tau matu pa la pala ia le taitai fono o le komiti o tapenanga le fionga le li pa le mia e na toe whailo momole atu le whaftai tele ia I le pese whale alili ia I le nei a fiafi o le mātou te talo ia whaifo manu mai langi pa ia o le tu malo ia awale to tali watu I whale alili I le nei vaenga le fiafi o le mai fiti le ala tapu a oina le soifua ma le ola ia o le tatu I tu malo talo ia le awa ka o koe vaonga le la ngase waka lele foi le kaloa le kalafu sa ki ia ole I tumalo whale alili numero mua ia I le afio mai o la ngafa ma le la nofo ia ma le mai taua ese whale alili ia fua tawalunga fo I le la taua tawalunga ia e mai se fo I le la tau whaafifianga le pese whaalanga nuu ia e pei o na taita ia mai ia e le afionga ia taweveu talawenga pa tea ai povi ia stasi fo I o tamalii ia ua loa lona sau ia e tulanga tau whaafifianga whaalanga nuu ia mai se ai ia ole ia le tumalo ia le ana taita ia mai le afionga le taita I fono le fono whaavai ia le afionga ia toi lupe po mulinuku o ne semo ia e tuso le nei a vaenga o le awa uli ia tia mai tawatu ia o le ua furi mai ia le whaafifianga whale alili tasi na ua mai le ua oli mai ia le tumalo palauli numero ton Ia sao le lau tofa tofili e o le na ua tapena mai ia tama o le ua mea ia matene o le ua mea ia o le tumalo palauli numero tonu o le paia ua le fio fasina ma salilo maiava ma loli ia ma li foi le mamalu ia sa falo li tawa ia ma upu ia palauli e pe ona tapena mai ai ile nei foi taimi ole woli ia a ole taimi le o ia o to e fa minute le to ia ona tale ole I tu lai to lu maria la tapu inga Palauli a ngai mai le tātou siva a ngai tele mai lumanei whalatalata mai ia I tātou ainga whaleo tele leo ia I le lei ei foi le sāsaanga ai mai sor whafonga a le tātou malo
Test 1. Test 2. Passo. Test. Mo palau ni tolu, tama le wa mea asa. Ole le aso ngai fai le kua. Fa mai ka ko ki oni mo fi fiai. Ai sia. A le o ka lau o le fa mo moi. E mai le au kula koa ma le au fuelo lo Samoa. A fai e asa ka le va fi. O e fai ke lea. Ai sia. Mai le anga ka ku ai lo va fi o Samoa. Le aba mala. Te lenga va lua lung tafa. E ui ai so mako la koga. Le aso le ngai o aso upu. O lava. Ai pe kai. Ya. Fai foi o foi vo pule. Aftai. Ya o foi vo fa lalo. Kalo mai ko bik. Ka ko malo ko kas. Ya kau ka mako skai. Ke ole ke le se mako kupe. Aftai manatu mar committee mtafa. Ya o fa pelea. Ko la pa ia ma malu. O pa ia ma malu. O le malai ke fau. O le malai o le fau ku ka kangi Samoa.
O po ia mamalu. O kupua malau ai mamalayo Samoa. O ka oko au salo. Ali. Lea wai ki fau laso lei. Ngā ngau whakurou lawa. Ai. Le fionga le mamalu le au le malo. Palanga masofo. Fionga le palmia. Malo kasi Samoa. Po ia wa. Aiga sabari kwa. Sa kupua. Balu le falcol. Ia au Samoa e le fai o ngā mesea. Kama maainga o ainga makama. Ea le usonga ia kukua mpule. Kua au marakau ainga le kai mo le vau fonki. E whapea foi. A lea ua whiumai fionga ni kovanga rukenga. Whai ngā malo kukuila mapu. O kako uso kuese kulau. Ea le fionga. Fonga whakalai o le malo. Kuko kasi. Amerika Samoa. E whapea foi. Le fionga le pleskengi. Ko whakua olo. Lara oe re whale ra Ia wa sua mo le vai fukua, fo vai kulangi ai. Sua mo le vai fukua, fo vai kulangi. Sa ole misala ua la wiu sa lua. Mai foi la uskai mai komiki. O uma le mako launga. Fafkai ia. O le sumai. Afe mayo. Kumalo e konu. Fasiga misali le mayava. Le bleva ya sa fale le kawa. Ya ar ka poinga. O le sui pale bia le mako ke mi bikai. Kai. Polo di kas. Ya baiso polo di dua. Ya. Le o mako o mai fa kas. Polo di kas. Ya pawa le ole. Mi ska au le kongol palbek. Nga ngalosa. Yo. Yo nga le mako ke mi kai. Yo le la wa subaiwa. Afio mai. Laulu se ia pa ia ngara i balai. Ba ku so mako sao. Kai. Ia fa lalo fa kai fa lalo. Ya fa ma so suia. Ka fa. Mako kamu fa ya. Ya suia. Mako upu. Se uma mako siva ia fa uma leo se mako kala malenganga fa lalo. Fa kai. Fa kai. Wai le usi kai komiki. Ya fa ma so suia fa sino sa lu mayava. Que o le pule palaudi. Kama makenya le ua mea. Mingoi mai le afar malai. E fai ai lau maulu ulu. Ngayoi. O ke mangaku. O ke le koe kaia le labe. Ma faa solo lo lima. I le ponga o lo afa faa longo Samoa. O lea wa maea o nga kaus kalai koluongo e fai mafonga o le ngei kuma lo. Ai o le siva le ngei. O le bala aulia o palau di kolu. O le bala aulia la balea. O palau lima longa i kuma lo. Palau di kasi, palau di dua. Lea ua o mai le fai aso ma le laifoni. Kama le ua mea. E kau ave le wha moe moe. E kusa ai o le wala awinga. Au lape wha kao ko oko le komiki. E wha ata ua tala o le babau. Ua ngā o ni wha kunga kuai le ngai nguu. Wha kasi masinga oko okonga o le kala o le babau. Ua loanga e si la fia o loi oi vai lopa lauli. Lea la mako kau whai akuai. Usi ia lau sirsila ma lau wha afonga. Manuia lau mai moanga Samoa. Tai misa. Ya, ngai mai lumar ka ko siva so mai ke de luma.
In a Samsung home, your devices are part of your life. A fresh start each day is a sign that you have full control at your fingertips. With a touch of a button, durable mechanics alongside smart features designed to wash away the stains of yesterday, maintaining your focus on what the present has to offer. Designed effectively to allow you the freedom to navigate each corner without breaking a sweat. Its innovation, reliability, and security guarantees a bright future ahead. Why buy Samsung? Because technology shouldn't just keep up. It should. Tai Parauli. Malie, malo le sasa.
Dai, malo le fonfonga, lo le sasa. Aptai le fonfonga, aptai le sasa.
Whautai parauri. O le whawhiawhianga mātango whie. Alo whaptai palauri. Ia o leo wanga mai. Whansina msalelo mai awa palauri le nato taualunga. Ya, mako ki fa manu luak. La si ka unfai ka vai e ku malo. Ya nga pau se pe wo ya ni mafai. Ya mako ki balawa ku malenga fa lalo ya mako ka wolunga. Ya la fai vai mako fa boy. Ya malenga fa lalo. Ya fa ma sawia. O ke wala au lava ma le whaaloalo le paia o le wala au lia. Samoa wa poto. Ai mai se, o lea fio mai le kovana, le lutena mai Amerika Samoa. O ke mua lava ngō wala au ma o whape aku. Lawa fionga le kovana, ka fia alu aku ai kukuila. Ka fia alaku lava i saufu ai lea kausanga. Wha mole. E wala au a kwai ma le whaaloalo. I whaipule uma le palauri kasi lua tolu. Lawa fianga mo li pola ana rosa o le sui pa le mia. Le anga ala falafa kunga o oe o le vailoa o oe o le aukanga vaia. Lawa fianga foi le pa le mia. A o loa inga ka o ia la fai ka wa ma la fai pa ikea. E kasi ka ua o le uso. O nga o fa pea lea. Nga foi a fio vai lua sene. Ma le faletua. A fifio maia. Kala maia o a au. Ina sau noa. O la kako kawalunga ngei. Palauli, misa, tafa, ya aule yalo ya palauli le taualunga. Ya olea wa. Angalele mai, ya le tofa le tautoto. Ya le fonga fetalai le mota, mawalunga. Savali ya talavo wale. Ya olana. Sunga le fafengainga. Ya falili, ya ole. Tama whanau a palauli, e o lewa tatala ai le taualunga a palauli, i le tasi le afe tala, e le tofa le tautoto. Fong fetalai. Sawia. Ia le umi fol kako kaualunga, ngawa ia le afe kala.
Yo, yo, yo. Hey. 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 Hey, hey, ho! Ia whaftai, patpati mai o rewa, whai umai, ia whawhiawhianga, palau li tolu, ia wale fio whaasina o saalinu maiava, levan tawa, ia te oi palau li oi o le pule, ia la whaile leo ma, whonga tau moli, ia o le tātou komiti, tā wha, e au ke mangakua lea wa maukuli wha mo mboe ni yaso. Ia, lava lava ma le wha aluano. O le mako koe upu. Ia anga le lei le kua. Ia maua le koe wha i le fionga i le amamalo le malo malang masiofu. O le koe wha e maluai Samoa. E fa pe foi le fionga il palmbia. Ai. Fionga le lau le malikoa. Ma wa ko fa le kua. Wa ka inga o ka ko malo. Ye sanga le mu me uma. E mai se foi le lo ma la silas. Le malo o malo e mai so kuile mangua. Ya o mako kala le. Le nganga fa lo fa kai o baulunga la ko fa lo. La mako kala spoya. Aga le kua pa kukumo le kua me nga roinga o lo kuanga le mo ko sisila le kua mo lo fingalo ya me so finga malo ya mar ku kase malo sa mo sifo ya la nge yaso ya male nga fa kai so fu me nguia af kai klai fa ro ka fa ya o le foi lo fonga ka mo le fa singo sa le maiava o palo le pule ya ile ko ka inga ki le wa ya o le wa e siva mai e sa i kia fau le ongo sifu mar fa kausanga ia o le wa e sa fa pule ia le melea fai ma fo ka mo le komiki ta penanga ku ko kasio nge kausanga e ongo sifu mar fa ia mo moli le fa kai kele ia mo lo ko sao i le nge kausanga se kai sa ngo le o le kai fongo le fionga li pa mia ia e koso ko maku para pala o le o ka penga inga ia le komiki le mai sor ka ko malo le me lofa ia ko ke pa sese ai savai ko lu sfuru afeka la ia ma ko ka o lunga ke le la varanga afkai fa lo ia o le foa ka wao ia le fionga i le sui pa mia ia le fionga ia muripola angalosa mo le pasese o ka ko kumalo a felima se lau kala afkai la o fionga ele sui parmia fionga angalosa afkai fa lo ia o le foa ma ia le fionga ia fiu le sui miska kasi da fe kala ia mo ko pasese pe o ko kele a palaudi ya manguia ku kula waku ye ba sala fai ya o nge ya fese ku le ala le mai fiki kapu a inga so fu ma leola manguia ka ko ngo fu mar fa ka usanga fa fkai ka fkai ka se lu e lo sai fa ngo fie ya fa fkai fa lalo ya so fu ma nguia le so Aftai palauli. Manuel toi tali watui. Le motele. Ya mai apa moi moi ngal tato malo. Coming up next is our Royal Tongan Police Band. May we invite you onto the stage? Maloi lele tamasi tonga.
Ia ole nā ua ngai atu I le malae, ia ole tātou whaili mai tonga, whaili le mtanga luenga o leo tonga. Ia mana ia foi lea se I tātou wawa ai foi, se sui foi, se ape foi, ia tau te mata atu ia I le nei taimi, ma lole on sa I le malu le atunuu, ia talitonu a vela le fala wa lewa na wha au ngase, ia ai malo lava le on sa. Please give a round of applause to welcome the Royal Tongan Police Band. Nawa ngai mai tonu, ia le whaili mai tonga, whamalmole le malo le tunu, se pati mai, a pelo ai atu I tātou soa malo, ia mai se o le lātou sao, mo le whamanatuina o tātou ono so Tausaga. Malo I le lei, tamasi mai tonga. Mai, ia le nā ua pai mai pālinga, a tātou whaili mai tonga. Nā tangofie, ia le sui po I se mata, ia I le whapewhianga le au whaili mai tonga. I remember doing the time warp. Let's do the time warp again. Let's do the time warp again, boys. Now jump to the left. Then a step to the right. Put your hand on your hips. Then bring it inside. But it's a pelvic thrust. All right. They're really trying Let's hear it for Tongan Police Band. Let's do the time warp again. Let's do the time warp again. Bring it, bass. Come on. Samoa Tuto'Atasi Samoa Samoa Tuto'Atasi I say 1, 2, I say 1, 2, 3, hit it! Come on! Come on! All right. Hit me one more time. Hell is gone, hell's here. There's nothing else for me to fear. Shake your hands, come on here, now scream. United for New Samoa. Huh? Say, come on, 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 hit it. Come on, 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 baby. Bring it, trumpet.
All right. Now sing with me. Let me entertain you. All right. Now let me entertain you. Oh yeah. Samoa! Samoa! Awalea! Awe! Isa! Awe! Isa! Samoa! Waleto! Samoa! Samoa! Waleto! Samoa! Sawia! Yapa Tapa Soso! Lala Yeva Verumas! Tosamo! Tuna mea matata si wale kala pol fif ya mawala pang fa pela sa paul fala na valtala o solo fifi le musika o shaki male vaena DJ V and the tama yo si vai la ona sao il fifi ma wa sao sao e vai le ato malpo sao il fifi ma wa sao sao e vai le ato malpo. Nepitu no fai, o maalele, ngaku opano, ngohe talamae a, tahene kolosi a ekue, tahe hautu, ifakaleveleva, etue kaifefe, koe haka lagi te wana e, o fake tolonga no tupu, a kumbalu ifanua. O fake tolonga o tupu ai hau o kumalu I fonua. Samoa, the greatest place of all. She's green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. That someone with tears of joy, that someone with smile of love,
Oh, what happy feelings from such happy people. Ia lena ua anga yatu ia le whailipu lena malo mai tonga, the Royal Tongan Police ia ma lena tau whaafia fianga mata ina mata ngofie au le leita penanga ia e pei ona iai le nei vaenga o le auri malo au pito tamasi tonga ia tia o le asau sila iai whaafifianga le vasenga o leo ia mai le malo tonga le nei awa uli. Ia, matango fia le tāpenanga fo'i ia o le masi mai fo'i o nei malo mai le malo tonga ele la tau fo'i whae le pū ia mai se i o tūlanga fo'i o le sa o la tau tāpena inai ia le siva tau ia le tātou manu Samoa ma le toa Samoa ia pe ona ia le nei fo'i ia wauli mantango fie ia malo au pito malo e lelei. Yeah, Talafalava to all our Tongans out there who are tuning in to this live broadcasting. We are streaming live from Malayo Tiofao here at Mulino. And that was a remarkable performance by the Royal Tonga Police Band performance. They were also performed the Sivantau.
This was a very beautiful performance by this police band performance. Thank you to all the Tongan communities out there. Thank you for joining us on these historical occasions as we celebrate the 64 years of independence of Samoa. Ia, a o leo wa tapena mai ia le tātou i tū malo o sanganga numero tolu. Ia o le isi lea tātou mauluulu. Ia o tātou whaafia ngā lautongia e pei ona ia i foi ia ni aso au le leile tong ninga sanganga ta fili le wo drive ai atu i fenle o aso ia ia la to foi pete matsika lingo o la to off ia ma tau vai ia la no sama ia ma le ula nifo ia manatu tu atu lunga le malai ia le wa amata le faafia fianga ale tu malo sanganga numero 2. Ja, keringe ke vanga. Ja, keringe mo ko skalai. Vanga. Ja, oye. Afkai. Ja.
Ya, hafkai. O se ai awal kako, pa mo mo le fa maluko lo o se fa ko sa ko kako malo. E lo le baga ko fa ya, wa ti am fo le au. Halo yo ko fa. Sawia. Kan kalai, ko kalai ya kevanga. Patimai le malo la maimoa, matango fie, patefianga tuala masala le nawa ai mai mangae. Matango fie le soninga. Naya tele soninga. Nale le ya tiri ai ai siva. Malo patimai. Ya, masuk Saudia.
Ya oleh sasangan nan sang tulu le yang ada wa ye sui foi de lan tu skai ngai mai chamai di tu si foi ngai au chamai chai ya ile tu sai ya ona nawa sa mai iro tu mau Alo alo mamaluma, e mara sama matolu, mamale na
Ya whaptai o rewa whamaya mai ai. Whawhiwhianga sanga tolu. E te whai mea whapito, nau whanoro mawalunga, e umara sanga tolu, umare aso si ngā purua. Oni awa no New Zealand, wha more wana au tia ita. A e fiai lo ita, saulo se ye sila. Pulinga koyo Amerika, iau molipe o le masinda. O si au wana tele, ua peise manai malele. Oni maure raro langi e kau nuai malele tele. More le komiti, whalua ina mai lau pasese. A e fiai lo ita, saulo se ye sila. Pulinga koyo Amerika, iau molipe. Ya whaptai papati mai. O si au E mana ongo. Sanga tolu. Oni maure raro langi e kau nuai malele tele. More le komiti, whalua ina mai lau pasese. Tapa ina saifua, ora usi valena. Ai ni ose, pa mangala mai ita. Tapa ina saifua, olo usaurena. Ia manu ia tele, go wana se furu maripa. Tapa ina saifua. Haftai rewa. Sanga tolu. Ni ose, pa mangala mai ita. Tapa ina saifua, olo usaurena. Ia manu ia tele, go wana se furu maripa. Tausaga. Ta. Hey! Ya whaptai. Ya. Angai loi tonu rea wā, e le tātou tau walunga, ya ai, te talo atu marianganga whāloalo, whāmorimole, te vanga mawai whale, ya tuala wa salama le tātou tū mālo, ya, ola, se tau ki lai titi a le tātou tau walunga, ya se whā, te atu a le whāmorimole le tātou mālo, no lea le antua eri, Pionga tui pāle mio, o New Zealand, ia le tātou atunu nei, ia o le fia whai e le whārolonga le tātou malo, ia o le ala lea, whamanmole, lea wā, ia, e umalo le whai le tātou whārolonga lea, ia o na soo e lore ma le tātou tauarunga, se ia lala i fwoi lalo le tātou usiva, whamanmole, te vanga, ia sei, e vavea o no lea la tua, ia e le whionga ia wawasa manaia ia le tātou mawhitanga, ia tonu e o atuai, ia o whio lolo foi, ia le tātou tauarunga. Whiu! Testo antu. E ngamana, e ngareo, e ngarau, e rangatira ma. Au mai, haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. In accordance to our tradition and our Fa Samoa, the government of Samoa has the honor of presenting a fatamari, a tribute of respect to your Honorable Lauafionga Mawasa Manaia, the Deputy Prime Minister of New Zealand, Your Honorable Winston Peters. To you, through you, and to the people, government of New Zealand, and to the people of the long white cloud, Aotearoa. In this memorial offering, it reflects
the depth of friendship between and enduring partnership between the two island nations. At first, lea wangaiak le kaupou, ma le vailolo, ma lona suinga, ma le siapo. At first, we present you the coconut, the symbol of life, resilience, and sustenance in the Pacific. Lego for what we are mosa, retaisi marmo, mo epilima. We present you this tray of food. It symbolizes the relationship in our culture. To share food is to affirm relationship between Pacific families. Suwa ole manufatatele. Suwa prepared for you to take onwards. It's a firm continuity. We believe that the love shown here today travels beyond. And finally, we present you the Ietonga, the fine mats, the most esteemed cultural treasure. Fine mats embodies honor, dignity, and sacred respect. Ole tō whālea lau whionga mawasa manai. Offering you the fine mats, the Ietonga. It affirms the high regard in which we hold you and the people of New Zealand. When time comes that you depart our trusted island of Samoa, mate atua te manaki, safe passage home. God bless. Whaftai mai manuia, soifua. And finally, this is not part of our Samoa, but we offer you this hamper. It consists of all the local produced products. We hope you enjoy them on board. Whaftai lava, soifua. Se rakua se mai ki runga I o whamon more, se o ka mafo e rupu. E oi whakire se pasisi. Tasting. What now, my love? Now that you've left me. Oh, sorry, the wrong function. Kia ora, tēnā koutou katoa. On behalf of the delegation from New Zealand, thank you for your unspeakably generous gifts. It's the last thing we expected. We're here for 64 years of a celebration of a very, very special partnership. And every time that things have gone wrong, we set to get them right. And most of the time, we've done extraordinarily well together. And that's our commitment for the next 100 years as well. So look, I didn't want to delay things. It's been a long, long day. And it's been very, very, very kind of you to have asked us in the first place, but it's been our privilege to be here. And to the people of Samoa, all the very, very best going forward. And God be with you. Kia ora tātou. Thank you. Thank you. Thank you. Te wanga masala, this is your time. When we are taurunga,
Ia whaafitai, aro ia ni taurunga. O kuala masala. O yo sa kuala, kau se ke maka mai pale le ngaku. Kuala, pagala ya la wofio mo le angaile. Pa be melo ka ko ya, afio mai ke sa wa ka ko kawalunga. Yo mai le fio mai ya sala paulo ka mala le ku malo sa ngan kon. Ya sa wa ka ko fa mo. O ga ka lo ko ya male ka fa lo le poyo le mo ka ele se ka ko kawalunga. Au mal kawalunga le sa ngan kon wa mal ko ma kawalunga le ga lulan. Pela lea, afio mai le fio mai le ka mala ku mo. Poyo mi skama po pule. Ya sa lo ya awale kawalunga sa ngan kon. Wa ala pala kunga o sa kuala e kuala fa u kama ya ina uma sa bo mela lea o le siva kuala masalama ke vanga mai pale ya e ka uma ya le payo mo mela lea ya afio mai sa ya wal ka kawalunga e pa wala ke siri ko me wa fio ya ma masa wa mai sa ma au kawalunga la pa Ya, fa ma so wia, e lo ki kongo le. Ki nga ku pe ka ko fong fa vai. Ya, ma so wia. Lo kelengan mo ko fkalai ke vanga. So wia. Ali malolo. Sangan le ba ngale fef. Olene anai maya. Olene. Talenga te ba la sama sa. Yep.
Ia whaftai e leo koe whatiniri tala komiti. Lainga te wanga o leo whailo fonga ka momori. Ia o la fionga wā kuala msala. Mesho la inga whanangilangi ia sa kuala. Ia sa se lua ia te wanga vai whalo o mkua whikalai. Ia o le nā ua mai atu ia le taualunga na ale tumalo sanganga tolu. Ia i le fioanga o le aupaa. Ia i le fio ai o tuala masalama le maupu. A fio ai ainga. Ia ma li su. Iu te wanga mai whale ma malu. Ia ia sale murianga. Ia i le lātou whaafifianga mata ina. Pei ona iai le lātou mauru. Ia mai se foi ia o le lātou tāwalunga. Ia o le tele o nisi o waenga. Ia tāu whaaiai tā penanga o tōninga. Ia ma mea umalawa i tā pena. Ia awa lawa le whaamata ngofia ina. Ma le whaale leia. Ia o le whaatinonga foi. Ia ma le tani wala au mai. Ia i le wala au lia. Alo tātou maloa. Mai se o le fionga i tai fono. Ma le komiti o le tātou singa fuwa i le nei tausanga. Ia e pei ona iai i le whaafifianga siwa ma ulu. Ia tātou se atu lea fotia. Ia i le tāwalunga. Ia lea ori mai ai le tumaloa sanganga numero 2. Vai singa lua. Ia sao lei lau talenga Tawhili o le utapena mai le tumalo vai singano numero 2 le tumalo lea ia e au fiainu o sa taua ia o whangasa ia mapampa ia o le pa ia wale fio ainga ma vaenga ma salavalasi me se foi o le maleo le fetalenga ia le lunga ma le falfao sa taua ia a me se foi le sua ma le ma whaavaonga fio tabsoa ia ma vai toe me liu le falafao sa taua ia me se o lau fetalenga le alunga ia o le ua tapena mai ia awa ia le lātou sao ia mai so le lātou whaafiafianga ia pe ona lautongi ai i le nei fo ianso o leo la tuinatu ia tātou me pueata i lunga o le tātou malai ia o tāpena mai ai ia le tātou i tūmalo o vai singano numero 2 o le tumalo vai singano numero 2 lo tulai mai ai le fionga le fai pule ia moto pua Henry papali ia o le tofile po le tamba o le tumalo le nei o vai singano numero 2 ia o le tasi foi o tumalo le foi sa lautongia i talolo o le tātou umusaina le o le tātou maota o le falele o le official fono le pe ona tala lo ia ni yaso ia le foi la ua toe malanga mai ia le tu malo le nei ia o vai singano numero 2 Wala se vai ngale fotia mai sul fa funga mai le atunu ia lava pale mai bea ia e mai alo tato fa fianga nei ia tu ina tu lo leo tato fa salango tu sao ia mo le tato tunga fautasi e le vaenga mo mua e pe ona fa nga ina ia tato foi la out al wai ona to tele lo malo le atunu le alo tu silsili mai le tulanga le ia o le tato fa fianga mo muli nei ia ona taliwa twailo le ia mo le tato tunga fautasi ia le nei vai ngole afiafi ia pe ona oli mai ai le totele alela tuina tulunga o tato malai e one ngalo tato ko kalame la so anta au tan fitu tato tuunga baalo pau ia i le tato walo matautu tato tui vai e foi e tato pau va Samoa ia la tu ai la so anta au i tan fitu ia na wanga mai ia vai singa no lua mo lana pese mai tau runga o le nei fiafi
Ya, o nga wa anga mai le mua gracias ala fai. Ai ngo mavaenga. Anaya so mai luma I tatou. Pale o tire leo na mai singano. Toe tanga I se toe te pa. Tala mai le mama one ala ana mua. Le mama mana le mai le pale. Mali upa mai lo ngatai pale. Wa upale kole tupu anga sole ai tula pale. E whaatalo whaatu I lau mai mo mai Samoa le nei fo I tūlao le afiafi o le aso ngafua. Le aso mua le nei o le masino iuni e pehi o na sila fia lo tātou atunuu. Ia o le aso le tātou waso whanau pehi o na iei polo kalame na amata mai le tai awana le la. Se ia o mai nei taimi o le afiafi. Le watu sa o atua tātou whaasala launga mai nei le ngā tai fale o le afio anga o fale ula. I le vae ngā tonu o lea ua whaapea o na iei pole. Ia mo le amata lia o le tātou tuunga fautasi I le foila au e pe ona iaia tātou fautasi e ono lea o le a tutuu I le afiafi nei. O mawhaatasi atu ma le tō whaia vasilienga ia o se tasi fo I o toi ulutaia o le nei ngā luenga pesoasoani mai fo I le tātou ngā luenga whaasalaunga o tuunga fautasi nei Tausaga talo whawaa malo soifua. Ia, malo soifua maui ape fo ona whawhelo I atu I le mai mo whafonga lo tātou turu. Ia I tau runga fo I o whawhiafianga o le tātou sisi ngā fua e pe o na māsene I Tausaga. Ia maa le tūranga leo whatūranga I a tunga fautasi le so. O whapitoa lavala lea mo fautasi o lo aloina I le fwe la au po le fwe Samoa. Lea la o whatūranga I a le soruru. Ia o la whaiele si tūunga. Ia e whapitoa lana mo fwe leo tau nei o fwe sipuni. Fwe la I leo ua welo whapitoa ia le lau ina I lau tele. Ia o le tuunga lana mo le sorulu. Peitai la o le solava ia. Ia o le tuunga o whapitoa lea mo foila au mai e ono la sa ia lau whatulanga maui. Ia mo tuunga fautasi le so lau whatulanga o le lein pito Utah. So o malea pitanga lu. I ngā teitonu labo le lau mua le kalesia me tisi fonga ai whare ula. Lea la matatuai le tuunga 5 maila. Le lein la pito Utah po le ala vanu meratasi. Leo whatulanga la alo toele sa leo le fioanga o sa lua manono. Ia le sa leo le fioanga o sa lua le tausala o le Masaranoa. O le so atulole ia I ma le tolotolo o tamauli. O le sa le tasi me le motu I se la fai. Ma le fioanga o sa le longa. O le so toile le lei numera tolu. Le ala va numera tolu. Le ala atau vatu ai. Le telefoni o le vai nuu. Ma le fioanga o fale umanono. O le so toile lea ia ma le sa la aloina. E le malo o malo. Leo ma le ofisa o tinei mu. Whai ngoina o le manu o Samoa. Ia ona so mai lo lea ma le sa o le fioanga o pia, le bia maroon. Ia whape foi la ma le pito la vaitai I le lei numero ono, le ala waa numero ono. Lea la tau wātu ai le sa leo le fioanga o toa mua le litorina. Ia pia whatulangana na mau I lau mata watu a leo mata watu leo lau pae le tuunga. Ia leo wa taunu uma mai ia sa ia ono vasilienga lea la ua whatulanga mai I lein taitasi e pe ona e asango ia I le vai o le afiafi. Ia ma o te talitonu ia ele o toi mamau se taimi o na amata leo tātou tuunga. O le lein numero tasi ia o lea olo o whaapea o na alo ai ia le tausala le vasaloloa mai sa lua manono tai. Ia o loo kapiteni ina le sunga muripola lopa maua aso vale tufunga. Ia mai na ta ua fo'i le sunga le kapiteni va ma le TV iva
o sa pi ia le sa le nei sa ia mo le sa o sa lua ia le sa fa ingo ina o le tavaisina ia ma o lo la tau lava le a fainga ia e lua ape foi fa onga i le taimi o le tuunga pe tai o le nei vai tau ia le o fa tasi le malosi mai fa mo ia le o fa tasi le malosi ma le ape foi fa mo ia le alo ina o le va o le tele o le au va le nei ale afio anga o sa lua manono tai ia o tupulanga o le afio anga mai to tele foi fo le ta longa le nei ia sa le leva maui o tulanga na le o lo i nei mal to tele pe o te ta ua foi le ona le o lua to Tausaga le ini tunga fautasi pe na o le o to tauralanga ia au va foi o sa afio anga nei le o lo i pe o la to fautasi o le la to le sa unga foi ia i kapiteni ia o le tau wha o mawa poina le o wa mai tala vau le to tele o fio anga uma o nisi foi ia ua matutua o le tuanga whatio nalo le foi nisi ua malanga i fafo i ngā ruanga wha mai taimi ia o nisi o tupulanga tala vau tupulanga a onga le lo o aloina le tele o sa nei e ono o le tantou tuanga whautasi le nei lo winga pela ne petera i maui o le tuunga ne o tele upu ai wha moe le malosi o la ua malosi o la ua o la iloa la ua telefoi po le ninga ua whaia o masani foi